Костахъ Хетагуров, на лезгинский язык перевёл народный поэт Дагестана Байрам Салимов. Багъишламиш ая вуна заз, эгер хъвадай зи манидин аваздик, гьар нин рикӀиз чир хьанатӀа, гьич дердер, шадиз мани лугьурай къуй гьа касди. Хайи халкьдин вилик нагагь зи буржи вахканатӀа, са айибни алачиз, лугьудай за маса тегьер зи мани, зи я рикӀин тал я вили нагъвал галачиз.